Me a ungil e ta sueleb, le eko er kemiu el omes e orrenges er tia el program. E solang er a chelsel me a ikrel Belau. Me ng mereng a suliu er tia el techall, e mereng a sulel a TMC er tia el techall el mo sebecham el lmuut el mei. E solang e lmuut el kora mo ouchais a ikel tekoi el kirel a mlo merek el klechedaol. E tia el show a di Ngermang a oseng di kid. Di kid. Tiang a kora continuation er sel Sita and Julie show. Me aki kmal mereng a saul e mereng a sulel a Rebechor Aidung me a tia el television me tirka el buik el oureor er tia el TV station er chelecha el taem. E solang e tia el klechedaol el dirk mlo merek a klechedaol er a rengar er a Maiberel, el cheldebechel er a beluu er Oreor, me a rengar er a Eolt, el cheldebechel er a Imeliik. Sola me ak di nguu el mer se tia kemanget a mle tekingel, me a omesodel, me a blekerdelel el ulemuchel er se er a ongeteruich el buil er a chelecha el mlo merek el rak, e melemolem el mer chelecha el mlo bungel sils er se er a January 14 me a 15 er chelecha el rak. E solang e tiang a kmal mle tekingel, e kmal el kekedel ngka el merreder er a cheldebechel el Dirruldak Ochob Ngiraked el mesaod er ngii, e kmal mle soal el uasei el mekedmokl er a delongelel aika el teblo el beluu, teblo el cheldebechel, e solang e me ng kora di milsaod er ngii me kemam el cheldebechel a mlo kldibel e a cheldecheduch el uasei ng kirel mekedmokl e ng kmal klou a moktek er ngii el klechedaol er aika el teblo el beluu, aika el teblo el cheldebechel er a rengar er a Eolt me a rengar er a Maiberel. Me ak ng soak el kora di nguu el mer sei, kmal louchais el ngka el Dirruldak a 95 a rekil er chelecha el taem. 95 el rak a rekil. E solang e meketeketang el di lolekoi er ngii. E tia el klengar er a Maiberel e Dirrengermang a kot el meketeketang el cheldebechel e 93 el rak a rekil er chelecha el rak. Me ak di nguu el mer sei, ke dirk mengedek er ngii, me ng soak el nguu tia el techall el msa Lili, a Lilian Uludong a omtechei er a Dirruldak el merreder er a ngar er a Maiberel. Me ak di nguu el mer sei, solang e ng mo ouchais el kila telengtengil aika el cheldebechel er a beluu er Oreor er a ngar er a Maiberel, el kirel tia el klechedaol el mlo er ngii. Ka bong e Dirrengermang. Kmal mesulang e sister. Kmal mesaul tirka el chad er a TMC, el kmal kilengei er kemam me ng sebecham el mei er chelecha el sils. E ngak a Lili Uludong, ak ngelekel ngka kid el Dirruldak el 95 years old a rekil er chelecha el buil. Kmal mesaul a Sita el kmal milsa techall a delak me ngka kid el mechas me ng mlo sebechel el ochotii a uldesuel me a ulengulel el kirel tia el toruul er ngii el mlo er a Ngerdobotar. Uaisei. Oi, me ng tia kid a klechedaolam er a, aki mo kot el omuchel er ngii, e mle ongeteruich me a ta el buil er se el debo er a Imeliik. Me aki mlo me aki oldingel er tirke kid el sel ngar er a Eolt, e mle, e te liluut el invite er kemam me aki liluut el mo me aki mesterir a December. Uaisei. Oi. E sola e tibir el uase e lak te mo klechedaol me te mei er Oreor. Tirka mle kmeed el ngar er a 65 me a derengir a mlei. Me klou el mechas, me a remekekerei el redil er a Imeliik. Me a ungil a program. E Sita, uchei er a bo msal lmuut el smodii tiang, e ak meskau a techall me ke mo decheduch, e a uriul e ng kmal soak el mo mereng a sulir tirke el chad el kmal uchul e. Uaisei. Tia el program er kid a kmal mlo ungil e dimlak desal chemoit a udoud er ngii. Uaisei. Oi. Sulang e Dirrengermang, tia el klechedaol a uchul e ng kmal kora mlo, ki uase ng kired el kudmeklii a ua tia el omeruul. Ngka el mechas er a longedecheduch er kemam e ng kmo el uase a rechad er a Imeliik a kmal mlo mesaul, te kmal mlo mesaul el mei er a rechad er Oreor er sel taem er a mekemad. E solang e se er a 1944, e solang e a rechad er Oreor a mlo er a Ngerdobotar, a rechad er a Siabal a kmo el uase a rechad er Oreor a mo er a Ngerdobotar, e a rechad er a Meyuns a mo er a Ngerberruch. Me ng ngka er a cheldecheduch ngii el mechas e ng kmo el uase ngii a 16 me a 17 a rekil, e solang e ouchais el uase ng klebesei, e ng oltou er a Yutaka, ngka el mlo merek el Ibedul, ng oltou er ngii, e te ngar er a Sinja. Me sei ki mlo er a Ngerchelngael me aki ngar sei, e mo er a Sinja, me aki ngar, Sinja tia el Shinto Shrine er a Ngermid. Me ng uase ki ngar sei, solang e klebesei, e ki merael me a Maria, el delal a Yutaka me a Bilung, tirke kid el mechas er a Idid, e te ngar sei merael el mo er a tia el Renrak. Me te ngar er a Irrai e solang e a Sabane er a Siabal a mo ngoititerir el mo er a Ngerdobotar el kmal bong e tia klebesei me te tmuu er a taoch el mo er a beluu e tia chereomel. Sel longedecheduch aika el cheldecheduch e ng uasei ki mong, e solang e a rechad er a Imeliik a kmu er kemam el uasei se kid a dechel el mla mo kall aike el brak el ngar er ngii, me aike el lius el mla mo urodech. Me ng bo molai me lekeliu. Kmal kuk kekerei el, a rengud ng kekerei el tekoi sel domdasu er chelecha el sils, ng di sel taem er a temel a mekemad el sal chuarm a rechad, el bo el a beluu el diak el kaodengei el dulu uasei bo er isei me ng ngakliu lius e mla mo urodech, e tia klou el tekoi me kede er a di lolekoi ngii el mechas. Ngka 95 a rekil er chelecha el ilim a uchul me ng kora taem el di dulu uasei ng mera el kired el di mereng a sulir a rechad er a Imeliik er tia kid el teletael el di kildmeklii me a rechad er a Oreor. A delak a kuk dirrek el melekoi el osisiu el tekoi me a locha tirke el meklou el mechas er a Oreor el uasei ki mlo er a Ngerdobotar. A delak a kuk uasei ng di oll e solang e ng di oll er a Florencia ngar sei mera er a ked el mo er a Imol, le ua demak a kuk ngar sei mera er a chereomel. Ng mle meringel el klengar er sel taem. Me chelecha tia el cheldecheduch a kmal ulemuchel er sei kid el ngka el mechas el ouchais er ngii, e aki kora katekingang el uasei kid el cheldebechel el ngar er a Maiberel a kmal kired el mereng a saul. Ngka el mechas a merreder a cheldebechel, ng kired el mereng a saul er a rechad er a Imeliik me a Eolt el ngar er a Eolt a sechelid. Me ng sei kid el oeak, sei kid el rael e solang e kirellii tia kid el klechedaol me se er a lebo er Oreor, se er a debong e invite er tir el mei er a seng January 14 me a 15, me te kiei er a bai. E solang e mla er ngii a ungil klebesei er a delongelam me aika el eru el chad. Me ng kmal kora di mle ungil, kmal dobreng a sulir a bek el chad me ka sel techall. Me se er a lebo, e te di mla mong a Ibedul me a Riur. Uaisei. Me a rebebil er a rechad er Oreor a di mla mong. Me te mla er sei kid e te mo tirka el, tia kid el ongeru el omerael el mlong. Uaisei. Uaisei. E ng di kmal kora kmal interesting el teletael e ng uasei, ngka el mechas sel longedecheduch, e ng uasei aika kid el, te mo melai aika el kayak er a dub. E te mo melai a kayak er a dub e sola le ng diak a kelir er sel klebesei, te mo melai a kayak er a dub e solang e me ng mo sebechir el melubang a ngikel. E me ng sebechir el omengull e ng, e le ta er a mlad er isei, me ngii el mechas a ouchais el uasei a mlad er sei a Scott el ta er a mlad er sei kid el mlo melai aika el kayak er a dub, a ta el mei melei. Ngka el rubak a mo mengelai e solang e ng obi kayak er a dub me ng di mlad er isei. Me a ta er a mlad er sei a Maderaisau, Maderaisau a ta el sumech. Aika kora cheldecheduch el di loustory ngka el mechas e kmal ng uasei ng ngar er ngii a rechedad el mlad er sei, ng ngar er ngii a rechedad el delkull er isei. El a ta er a dirrek el mlad er sei, klebesei te mlo melai a Iuesel a Ngiracheluolu. Ngiracheluolu a demal a Isak, me ngka el delak a ouchais el uasei a Ngiracheluolu a blo lolai a Iuesel er a klebesei. Me ng diak el beot el tekoi a mla dilubech er a sel taem el sel bo domes a reksi er a Belau a ongeru el mekemad a September 15, 1944, e ng mlo er a Beliliou. Kiler a soldau er a Merikel er a Beliliou, e ngar sei, e solang e mei el mei er a beluu er Oreor. Me tirka sita er se er a lebong e a rekot te mlo el mo tia el medorm er chelechang e ngar er sel omoachel. Oi. Te mlo el mo imuul el mo er sel chutem el, se ngera ngklel? Tia el uaseng Mesekerrad. Mesekerrad. Me te ngar sei kid e kora mekekokterir el meruul a siak er tir er se er bab. O, er a Ngerdobotar. Ngerdobotar. Sel bong kmal diak a ungil delengcheklir. Me kid a ldum kede meruul er tia el klechedaol a kmal olterau er a ngar er a Imeliik el se kede kmal mereng a sulir el mesaul. Uaisei, mesaul er kid. Kora mle, tirka el mechas a dedu el se te mle kora refugees. A dang, kid a mle refugees er a beluad er sel taem. Ng se me te kiei el diak a kelir. Imagine a relocate el mo er aika el bebil er a beluu el taem er a Siabal. Te kmo se kede refugees er a beluad. A rechad er a Beliliou a kuk mlo er a Ngaraard. A rechad er a Beliliou a mlo er a Ngaraard. Ng di sei a ungil ngar er ngii tia kid el kora klechedolir er a bek el August el. Aike el kora kuoll el deleuill el dul uaseng mo ua kora le ng ungil tekoi a dilubech er aika el beluu. Me ng kora ua el 1944. A lemerek a mekemad er a September 2 er a 1945, a year later, e a merek a mekemad me ng kede kora omdasu aika kid e omekbuk a tekoi. E uaseng kired el mereng a sulir a rechad er a Imeliik. E a rechad a ngar er a Maiberel, a ngar er a Eolt a kora kmal friends, me ng kede uase aika el teblo el chad a meruul a ua tia kid el omeruul, me kede mera el di mereng a sulir tirke el mechas er chelecha el taem. Me tia klodoled el mei a kmal mle ungil e kmal betok a rechad el ulengeseu er ngii. Uaisei, te kmal ulengeseu. Ulengeseu er kid el mei er a klechedaol el di kid e ng diak el sebeched, diak el sebeched el di kid. A di blel kid e ng diak el sebeched el kudmeklii tia. Le tirka a mle bad el mo bo el kukuk. Uaisei. Me ng soad el ouchais aike el activities er a lemei. Ka bo. Sel lemei e mla mo telia el sils e Ngeuakl, me aki mlo ngiltitir el mo er a program er a Ngermalk. Te mle er a bai me a mechas el ngka kid el di oldak a milengedecheduch el ouchais er a kmal mo uldesuel me a moktek er ngii. E sola e mlo er ngii a program er a Ngermalk. A Ngermalk tia el omekedong, kemiu a remekekerei el chad a omekedong er ngii el uase Long Island. E se mera el ngklel a Ngermalk. Ngar er ngii a Sir Sam Mersey, melalem aike el mera el kar er Belau. Me ng ulemuchel a program er sei kid, me a Governor er Oreor a mlo mengedecheduch. E te ousuelb, e mle er a bai. E a bo el kebesengei a kirellii a desiil er tir. Aki mlo er a riptide e mla er ngii a blengur er tir. E ng di bo el kukuk aki ultekterir a mla betok el chert a tilobed el oltak er tir el mlo meliuekl aika el kellel a beluu er Oreor el omes aike el chelebacheb el dongeluolu a rechad er Oreor a uchul me ng kmal klou a ungil kldmokl. Me a rechad er a DCLE a kmal mesaul el kmal kildmeklii a ungil arrangement, me aki aika el chert a merael el mo, me a rebulis a siren el meliuekl el kmal protect er kemam. Mo omes aike kid. Ngera ngklel tia el teblo er ngii el kmal klebokel el basio? Ngerukeuid. Ngerukeuid. Ngerukeuid e di Ngermang a blechoel el dul uase ngar er aike el buk er a rua, a kmo el uase ng 70 islands. Ng di ng kuk diak el uaisei. Ngerukeuid a uase, le omomechur e ng diak el okeuid el, diak el 70. Le ng uase Ngerukeuid, kemam a okeuid me mo er aika, le ng betok a kall me a rodech me a ngar er ngii a robel a mo omechell, me ng kora ta er a mlo mekellel a beluu er Oreor er a 1956, e te klii el uase tiang a mo kede omull er ngii, e me sei kid a ta er a part er a ngar er a UNESCO World Heritage Site, tia el Rock Island Southern Lagoon. Me ng kora aikei kid a bebil er a ki mo ngiltitir tirka el mechas el mong, aike el lolekoi ngka el mechas. Me ng kora kmal mle ungil el omilil e ungil a eanged, ng kora mle chull er a uchei. A lekot el mei e ng chull me aki uase ke ng, kemiu a ulemat tia el chull el mei, tir a ocherull e te uase, a lak e modek e mngar er a eolt a lsekum kom e kmal mlo ungil a omerolir el mo er a chelebacheb. E solang e, me ng kora te mlo mes er sei kid el Southern Lagoon, e kede mei sel kesus e te mo kai, e mei er a bai, e smesumech. Me ng ngar er ngii a lekol kidmeklii a rechad er a Olbiil er a Oreor el kmal klou. Oi. E tia kid el, a rechad er a Oreor, a rechad er a Olbiil er a llach er a Oreor, a rirellii a resolution el lambang er ngii a 12-23 LD1. Tia kid el resolution el ultebedii a rechad er a Olbiil er a Oreor el mereng a sulir a rechad er a Imeliik. Me ng ngar er ngii a otsusi er ngii me kede mo mecherer tia el blai. Me ng mo sebechiu el mo nguu a otsusi er ngii e kuk ouchais el tia ketengel e di Ngermang el rellii a kabelment er a Oreor el mera el formally, e kede mereng a sulir a rechad er a Imeliik el kirel a se er a ongeru el mekemad, me ng kmal ungil el cheldecheduch, me sei kid el se er a desiil, e welcome e desiil er a osisiu el taem. E a floor leader er a beluu er a Oreor a milenguiu er ngii el tekoi er a Belau. Me aki mo meskemiu a otsusi er ngii el tekoi er a Belau. Kmal ungil el cheldecheduch el blebats el ikel research me a ikel tekingel a mechas me a el kirel tia el urenguul el tilobed er a ongeteruich me a ongeru el Olbiil er a Oreor. So, te kmal mesaul a rechad er a Olbiil, a Speaker Milan Isaac, tirke el rokui el legislators, le tia bla el introduce er ngii a tirka el rokui el legislators er a beluu er a Oreor. A Ngermid el mo er a Ngerkebesang. Tir a sign er ngii, te kmal mesaul. Kmal mesaul kirel sei. Me ng kede mereng a sulir a rebebil er a rechad el kmal mlo mesaul ngii el sukid me a uchul e tia kmal mlo ungil el omerael. Uaisei. Me ng diak mekbas a bebil er a ngak. E ngak a mo mes a bebil er a ngak er tirke el chad el kmal mesaul me ng klou el oungeseterir el mer tiang. Ng di ngar er ngii a rebebil a diak bo kdung clear. Ng di ki melatk el uasei aki mo tobed er a radio me a lechub e ng simbung er a ta er a taem. Me aki kmal mereng a sulel a President, me a Ibedul? President er a Senate el Hokkons Baules, me ng klou el ongesuir, me a Speaker er a House el Tengakl Sabino Anastacio, me a Delegate er Oreor el Mengkur Lulk. E dirrek el kmal mereng a sulel a Governor er Oreor el Eyos Rudimch, me a Speaker el Milan Isaac, me tirke el rokui el chad er a Olbiil er chelecha el 12 el Olbiil er Oreor. E tokubets el mo er a Ibedul me a Ngiraikelau. Dirrek el kmal tilobed a ulengesuterir el mer tia el seked. E tirke el chad er a Olbiil er Oreor el rokui a kmal di mlo chimorir er tia el ngeso me a rekambu er tir. Uaisei. Kambu er tir a mlo olengit a ngeso er tir, me tir rokui a kmal di mlo er ngii a chimorir er tia el ureor. Dirrek el ngar er ngii a chimo er a toktang el kmal di mle ngii el ngosukid e Sital, ngka kid el Olikong er a Kesoaol, Olikong er a Kesoaol, Doctor Kuartei. E me a lmuut el bebil. Me a ngka kid el Allen Seid, Adelbai er a Tang, dirrek el kmal klou el ongesuir, me a lmuut el kmal betok. Uaisei. Bo domes e ng mo diak el. Ak locha sebeched el rullii a hong a bo domes a ngklir el rokui, me kede kmal di mereng a saul, kmal di mereng a saul. Tirke el rokui el ulengeseu er tia el klechedaol, me a uchul e ng kora kmal. Uaisei. Le mlak tir e ng kmal dimlak a sebeched el di kid. Tia el sebeched el di kid. Kmal mereng a saul me a. E tokuni el chad er tia el blai el kmal dirrek el mesaul el olengeseu er kemam. E mereng a sulir a Ngaraiolt. Ngaraiolt me a. O, a Ngaraiolt. A Ngaraiolt er a. Se ngar er ngii tirke el mekekerei el redil el tel Ngerbungs, tirke kid el, me aike el Nglikir me tirke el Ngaraiolt el meklou el mechas, ngka el Dirrengulbai me tirke kid el merreder er tia el cheldebechel me tirke el tel Ngerbungs, aika el Nglikir. Kmal di mereng a sulir a rebek el chad el rokui. E oumera el uase sei kid el chesimer el mla mengai er a delongeled kid me tir a lmuut el melemolem el kora kmal ungil a, mlo ungil a tekoi el mildung, me a cheldecheduch el mildung, me a program el a reng er a rengrir a rechad el kmal ungil. Aisei. Tia kmal ungil program. Ko di mle somam a ra, ng di se kmal ungil e Sital a rechad a mla mo medengelii le ng mla oderengesir a rechad el uase ng mla er ngii a omerael el mei, ko dirkak de sal kmal smodii er a buai. Me ng ungil me kede mlei me a rechad a mo rongesii tia, mo medengei el uase ngera mle uchul e a Ngaraiolt a mle er Oreor. Uaisei. A bang. Tia a ta er a tekoi el kuk di domdasu er ngii e solang e ng ngar er ngii a ikel mle tekingir tirke el mechas me kede medengei el uase ng ngar er ngii a ongtir el lulekoi. Me kede locha kuk mo ta er a sils e kede mo address a ikel tekoi. Sel tokubets el lobterir. Uaisei. Di kora kmal meketeket el diak a klechedaol, kmal. O, kora meketeket el diak a ikal tekoi er a klechedaol, e sola. Ng ngar er ngii a ldilii a governor er a, se er a ki a dekot el mo er a Imeliik, e ng ngar er ngii a ldilii a governor er a Imeliik el kmal, di mle kedeb a cheldechedechal e welcome, e kora kmal mengemedaol er a rechad er Oreor el mong e kmo el uase tiang a in his lifetime, ng ko el ta el lesa ua tia el omeruul. Ng kora tekoi el mer kid el meklou el chad el uase alta ta er a klebesei e tia kid el teletael er a klechedaol a kired el meruul er ngii le tia kora teletael a tourism in a way, kuk di dekauklechedaol er a delongeled me ng diak el sal kmal uase ng kora diak el tekoi er a Belau, e tia tekoi er a Belau. Kam smodii el mo, kam ko makal smodii me tirka el mekekerei el chad bo lodengei. A klechedaol a kora, ng kora kuoll el deleuill. Ng kora chedaol el deleuill el uase klechedaol a, le ngar er ngii a chedaol el tekoi er a delongelel a beluu me a beluu. Ngar er ngii a beluu me a beluu el kauchad. Chedaol el delongelel a beluu me a beluu. Le ng mlo ua a chelid, chelid a ika tekoi er a irechar. Kora chelid me a ua chelecha el taem el tekoi er chelecha el taem el uase, because e tia el ongeru el mekemad a uchul me kede kaiudingel. Me a dirrek el kuk el kirel a rengelekel a Milad. Rengelekel a Milad a dul uase ng ngar er ngii a Ngeremlengui, me a Melekeok, me a Imeliik, me a Oreor. Me aika kid el ngelekel a Milad a kora me dmak el el beldeklel a ikel kledaol er a ngar er a mong. Ng ngar er ngii a lmuut el bebil e tia, aike sebechel mengai er a osisechakl el ngka kid el ngka el Rebechor a Idung a blechoel oba sel tekoi, sel babier er a Rechuodel. Aika ngar er ngii a Rechuodel, sel babier er a Rechuodel Volumes 1. Me ng ta er a kuk sebechel a rechad el mesang e mo omes er ngii el uasei. Le ng di suobel a rokui. Ikel doruul er a ngar er a mong, me melasem el ngetmokl er chelechang. A diak de mechuid er ngii. Me ng kora uaisei kid a tia el cheldecheduch e solang e. E kmal, kede lmuut el kmal mereng a sulir a rebek el chad el ulengeseu er kid e Sita. Uaisei. Me a recheldebechel er a Remaiberel, me a rengar er a Eolt. Tirke el bek el chad el ulengeseu er kid el rokui a uchul e ng kmal mo ungil mekedmokl er tiang. Uaisei. Le ng dimlak di el kid el tang, a rekambu, me a Remaiberel el rokui, me a rengar er a Eolt el rokui. Tirka kid el betok el chad el ulengeseu er kid er a ert, me a udoud, me a kall, me a rokui el tekoi. A tokubets tirka el cheldebechel e kau tirka el ngar er a Maiberel e. Te mera el kora chad a uleba ta el tekoi. E kmal blengar er tir, e ta er tir, e mengedmokl aika el rokui me ng kora mlo er ngii a klekakebos, ng di kede dirrek el kora di mo kangungu e kuk lmuut el ng cheldebechel a uaisei. Cheldebechel a kora uaisei, me kede kora kuk mo ng kangungu, e melasem el melemolem el kudmeklii sel ua el oba ta el tekoi. Kora kmal me ungil. Kmal mereng a sulir. Kede kmal di mo er tiang. O, mo er tiang, e kmal mereng el mesaul, e a rechad er a TMC, e kmal lmuut el techall e mereng a sulel a kemiu el rokui el ngar er a tia el station. Mereng a sulel a Rebechor a Idung, me a Ngeuakl, me a kemiu el rokui. O, oi. Right. Sulang.